بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. عقيد درات هم جميع لو تيجي تتخارج كل. لغن شوية لحم من صفات حمد الشراه تايد غزاوة يقول غصر قرآن أو اعتادا صفات حمد يوفا قاكو هرا قخيخ عارج في حس زنغطلم مسمري كاتش موري كاتش شيولج في حس يجد غزدسار كزغ رحمة مغفرة نهار زريئة ربحتاج كزغ رحمة غغنغر مغفرة رحمة مغفرة أو احتاجم زريئة تندي رحمة رغزدكاش الكلمة قرآن اللي فتدغ زوجته ستشتة يتسد. بسم الله الرحمن الرحيم. مسبق هوش سانج الرحمن الرحيم مسبق هوش عرض بغت خاتا أدا. بسم الله الرحمن الرحيم. قغطاتا أبساتلم يتهم دي عدي تلبدا الرحمن الملاس الرحيم الملاس قغطاتا خير دي تكش قد خجنا تهم جسمه. ابن القيم صنعت لهم ستير أبتي وفاو الرحمن الرحيم من تيوفاو الرحمن هذا يزال حمخت كزغ في وراش يزم خت كزغ كزغ خش في وراش الرحيم أبي كزغ قيغصاهم يحطارش يبخارش زر زنده أستوف أج مدرير قيغصاهم دي جمع أبخو يزود زبريخاز نغل الرحمن الرحيم انت إذا الرحمن والرحيم شو مسودو زغسي غوكوا إذا نقوم دي مش ندير زلوكان مدو شحاخو الله حميد صح هاتور شحاخو يقشك وشاء ها الرحمن شو خفو يزاقو الرحيم شو يزاقو خفو إيه نغز كرمي غص أو الرحمن مي مغص استمي القرآن تعالى أنا غز طريق تجيز بغت خاوش سادة الرحمن الرحيم داودت الرحمن أنا بصور من جزء غاكوز الصلاة الرحيمة منهم كاكاو أخرتهم جزء قفز ها سمي الرحمن الدنيا الرحيم الآخرة صجرة. طيب يجري آيات رحمة تيوفاو شو بقواها الفغافة بيريفود بغا وده يقول أغزى المحراب أراد تبغى أبدا قيد جرس شنوات ستمي غافر السورة غافر سورة نبلنا آيات غافر سورة نبلنا آيات مخرج كمي القرآن في ودر غزال فقط هنا القرآن في ود فيها ها مشى كلية ست ورد غزال حم استبس جيا ملايش حمجا أورا ديت حاجة ديت ح ويجوزوا غمرة ويجونا غمرة بسومي أفرق بسومي أكو أس عرز ملايش حلا ملايش شو عرش أغهر إذا أنا أبي خليا غمشت ملايش هم تعجا أورا ها مسلمانها قافوتا أورا مسلمانها قافوتا تدحى ورحمتري ويجنغري بسومي كوأس إيمان زبادل هم بزوغ قافوز يقول قافوغا شاء مشودو قافوتا أورا ستني تزغيرا استجابت خا بزوغ شوية عجب وكان بالمؤمنين رحيما شركة القرآن الأحزاب سورة تصل الشايات الأحزاب سورة تصل يسن آيات مؤمنهم كزاغ خشو قافشت شري مؤمنهم كزاغ خشو قافشت شري يعني بيجو زغر مسلمنهم مؤمنهم دنيا غجي آخرتي قاتل أس. Дунягъэкӏэ ахърэткӏэ къалъоӏэс. Дунягъэкӏэ дапхуэдэу? Дунягъэкӏэ модрейхэм къагурымыӏуа пэжыр къагуригъэӏуащ. Абы я гур къыхузэӏуихащ муслъымэнхэм. Модрейхэм я гур здынэмыса, я гум къэмыкӏа абыхэм ейм кърилъхьащ. Модрейхэр ягъэгъуэща гъуэгур муслъымэнхэм къаригъэщӏа. Ар езы ислъам диныр псори зэщӏэкъуауэ къапщтэми ара? Модрейм иримыта дин уэ къуита, модрейм къыгуримыгъэӏуа уэ къыбгуригъэӏуа, абыкӏэ гущӏэгъу къыпхуищӏа. Диным и кӏуэцӏкӏэ итуи ӏуэху ӏэджи щыӏэщ. Псалъэм папщӏэ бегъымбарым саллаллаху алейхи вассалам джумыӏэ махуэм теухуауэ сыт жиӏа? Журтхэр гъуащэри щэбэтыр къыхаха, чристэнхэр гъуащэри тхьэмахуэ къыхаха. Дэ Алыхьым гъуэгу захуэ дытригъэувэри джумыӏэ къыхэтхащ, жери. Мис адрейхэм ямыщӏу уэ къуигъэщӏахэм щыщщ ар. Мокӏэ ахърэткӏэ дауэду гущӏэгъу къазэрыхуищӏыну жыпӏэу щытмэ, модрейхэр а щтэгъуэ зыхэхуэну муслъымэнхэр хэхуэну, а щтэгъуэм ихуэну муслъымэнхэр къелыну. Ари аращ. Иджыри зы аят гущӏэгъум теухуауэ. Аль-Ан'ам сурэм тхущӏрэ еплӏанэ аят. Аль-Ан'ам сурэм тхущӏрэ еплӏанэ аят. Ауэ жиӏэр كتب ربكم على نفسه الرحمة كتب ربكم على نفسه الرحمة في Тхьэм и щхьэм щхьэщитхэжащ, яни езым къалэн зыщищӏыжа гущӏэгъур, жери, гущӏэгъу щӏыныр. Фи Тхьэм къалэн зыщищӏыжа гущӏэгъур, гущӏэгъур. Ауэ абы къикӏыр, яни зыми къыхимыгъэзыхьу, езым и фӏыгъэкӏэ зыхуищӏыжауэ ар къалэн. Ар зыми къыхигъэзыхьыну, гущӏэгъу яхуэщӏ мыбыхэм жиӏэу зыми къыжриӏэфыну, атӏэ езым и гущӏэгъукӏэ, езым и фӏыгъэкӏэ къалэн зыщищӏыжауэращ. Абыи къыхощ рэхьмэтыр. Уэхуэ аль-Гъафуру р-Рахьим, жери Юнус сурэм щэрэ ебланэ аятым къыхощ. Уэхуэ аль-Гъафуру р-Рахьим. Мыбдеж сыт гу зылъыптэр? Ар-Рахьим къыхэхуа, Рахьманыр имыгъусэу. Ара? Ар-Рахьим къыхэхуа, Рахьманыр имыгъусэу. Гъафурыр зыгъэгъура? Езыр къапщтэмэ псалъэр гъафарэ жиӏэмэ зыгуэр щӏэхъумэн жиӏэура, зыгуэрым зыгуэр тепӏэн жиӏэура. Аллахь Тэхьэлам гуэныхьыр къыпхуегъэгъу жиӏэу щытмэ, щӏехъумэж, егъэпщкӏуж а къыпӏэщӏэщӏар. Ауэ къыпхуигъэгъун папщӏэ уелъэӏун хуей, уелъэӏумэ къыпхуигъэгъуну. Сыт иӏысыр иджы ширкым деж щӏэдзауэ? Ширкым деж щӏэдзауэ. Ширкым нэхъ гуэныхьышхуэ щыӏэ? Зыри щыӏэ. Абы деж щӏэдзауэ уелъэӏумэ къыпхуигъэгъунущ. Ар нэхъри щӏыхэдгъэщыр ширкыр Алыхьым игъэгъукъым жызыӏэ зыхыбох. Ар пхэнжу къыгурыӏуауэра цӏыхум. Ширкыр Алыхьым щимыгъэгъур ахърэтым дера. Ахърэтым унэса иужькӏи игъэгъунукъым ар. Ширкри джаурыгъэри. Дунеягъэкӏэ псори игъэгъуну, къэгъэзэжын хуей къудейуэра. Мис ар лъэгъэӏэсыну нэхъ губзыгъэу. Дэ. Акӏэ иджыри зы аят. Фаллаху хайрун хафизан ва хуа архамур рахимин. Юсуф сурэм хэтщ ар. Хыщӏрэ еплӏанэ аят. Хыщӏрэ еплӏанэ аят Юсуф. Алыхьыр нэхъ хъумакӏуэ нэхъыфӏщи, къэзыхъумэну нэхъыфӏыр Алыхьыращ. Гущӏэгъу зыщӏу хъуам я нэхъ гущӏэгъущӏыр аращ. Ани гущӏэгъу зыщӏ щӏу щыӏэм я нэхъ гущӏэгъущӏыр аращ. Абы и феплъыжын. Мыр хэт жызыӏар? Мыр Аллахь Тэхьэлам Якъуб алейхи сэлам и псалъэ къиӏуэтэжу жиӏэура. Мис ауэдэу жиӏат абы жери. Якъуб щӏыӏэ Юсуф. Юсуф и сыт? И адэ. Ар щыжиӏар и къуэхэр Зыщӏыпӏэ кӏуэхэт-тӏэ. Юсуф дей къыщыкӏуам щыгъуэ къригъэгъэзэжауэ щытам уэдэ фи къуэшыр къыздэфши фыкъэкӏуэж жиӏэри. Мис абы щыгъуэ дэ тхъумэн мыр, дэ къэтхъумэн нэгъуэщӏынущ жари. Я пщэм далъхьэжти, Алыхьым къызэрихъумэнур нэхъыфӏщ ар, фэ зэрыфхъумэн нэхърэ, жиӏэу къригъэкӏыу мис ауэдэу жиӏа, Алыхьыр нэхъыфӏщ, хъумакӏуэу жери жи. Абы къикӏыр Якъуб алейхи сэлам Алыхь Тэхьэлэм хуабжьу щыгугъыу зэрыщытар къыхощ и ӏуэху псори абы бгъэдилъхьэу. Итӏанэ Алыхь Тэхьэлэм и цӏэхэм щыщ Аль-Хьэфиз жиӏэр. Алыхьым и цӏэхэм щыщ Аль-Хьэфиз. Хьэфиз жиӏэмэ хъумакӏуэ. Хьэфиз хъумакӏуэ. Сыт ихъумэр? Цӏыхухэр къехъумэ, къигъэщӏахэр къехъумэ. Мы дунейм къыщыхъу къэхъукъащӏэ куэдым щехъумэ. Ауэдэу сыт ихъумэр? Ауэ лэжьыгъэхэр ехъумэ. Цӏыхум ялэжь лэжьыгъэхэр ехъумэ жиӏэмэ зэхуехьэс. Щӏыпӏэ дей щехъумэ, щӏыпӏэ дей ирелъхьэ, щӏыпӏэ дей иретхэ. Нтӏэ. Итӏанэ псом хуэмыдэжу муслъымэнхэри къехъумэ. Я ӏиманыр зэӏимыгъэхьу, я ӏиманыр зэимыгъэкӏуэкӏ. Тӏэйб. Сытми, дэ мыбыкӏэ жытӏэну дызыхуейр, мы аятхэм псоми Алыхьым рахьмэт зэрыхэлъ, мэгъфирэт зэрыхэлъыр къахощ. Ауэ дауэдэу Алыхьым рахьмэт зэрыхэлъ? Дауэдэу мэгъфирэт зэрыхэлъ? Дауэдэу зэрыжытӏэн хуейр? Езым Алыхь Тэхьэлэм и инагъым, и зэфӏэкӏым елъытэжауэ, ещхьыжу, хуэфащэу. Мис ауэдэу гущӏэгъу зэрыхэлъыр, мис ауэдэу гъэгъуныгъэ зэрыхэлъыр. Абыкӏэ сыт жиӏэну зыхуейр мы щӏэныгъэлӏышхуэм? Абыкӏэ жиӏэну зыхуейр Джэхьмие, Муӏтэзилэ сыт хуэдэхэу, мис а сектэ щыӏэхэр? Джэхьмие, Муӏтэзилэ сектэхэм Алыхь Тэхьэлэм рахьмэти, мэгъфирэти хэлъым. Е мыуэдэ сыфэт абы жызыӏахэм епсалъэурэ дауэ зэримыӏэр мис Къурӏэным къыщокӏуэ. Абыхэм сыт жаӏэр? Щӏимыӏэу сыт жаӏэр? Алыхьым гущӏэгъу хэлъ жыпӏэу щытмэ, гъэгъуныгъэ хэлъ жыпӏэмэ, цӏыхум ебгъэщхьа хъунущ жаӏэ. Сыт щхьэ жыпӏэу щытмэ, цӏыхум хэлъ ауэдэ, цӏыхум хэлъ а гущӏэгъу. Цӏыхум игъэгъу зыгуэр. Ауэдэу жыпӏэмэ, цӏыхум ебгъэщхьа хъунущи, нэгъуэщӏ зыгуэру къыдгурыӏуэн хуейщ жаӏэ. Ауэ дэ сыт жытӏэр? Дэ жытӏэр Къурӏэным япэрауэ къыщокӏуэ, ауэдэу хэлъу. Ар зы. Етӏуанэрауэ егъэщхьыным теухуауэ дэ зыкӏи тешыныхьэм, абы щытмэ зыми едгъэщхьэм ар. Фэ езым фи акъылым зыгуэр ивубыдауэ, ар Алыхьым евгъапщурэ, дэ едгъапщэкъым зырикӏи. Дэ сыт жытӏэр? Дэ жытӏэр Алыхьым езым къызэрезэгъыжым хуэдэу, къызэрекӏужым хуэдэу диӏэж жытӏэура диӏэр. Ди акъылкӏи ди нэгъуэщӏи дыхэӏэбэ. Алыхьым и рахьмэтымрэ дэ ди рахьмэтымрэ, Алыхьым и мэгъфирэтымрэ дэ ди мэгъфирэтымрэ зыри зыхуэӏуэхум, зыри зыхуэӏуэхум. Щапхъэ ӏэджэ хуэтхьа абы а цӏыхум зэрилъагъур, зэрызэхихыр. Пщӏэжрэ ахэр? Зы аят Къурӏэным хэт куэдрэ къытыдогъэзэж а Алыхьыр зыми ещхьым, емыщхь пэтрэ модуи щытщ жери. Зыми ещхьым, емыщхь пэтрэ итӏани сыфэтыр хэлъщ жери. Зыми емыщхьу сыфэтыр хэлъщ жиӏэурэ абы. Итӏанэ цӏэмкӏэ тхар. Цӏэмкӏэ узэтехуэмэ, абы къикӏым а цӏэр зыфӏэщамкӏи узэтехуэн хуейуэ. Зы псалъэмкӏэ узэтехуэми, абы къикӏым а псалъэр зыфӏащамкӏэ, зэхьэлӏамкӏэ узэтехуэн хуейуэ. Мыр рахьмэт, мыбы и рахьмэтыр мыбы езым къозэгъыж, мыбы и рахьмэтыр мыдрейм къозэгъыж. Мыбы и нэр езым къезэгъыу нэ, мыдрейм и нэр езым къезэгъыу нэ. Гурыӏуэгъуа? Иджы. Нтӏэ. Цӏэр зы щхьэкӏэ, псалъэр зы щхьэкӏэ, зэхьэлӏам елъытауэ щхьэщокӏ.